¿Te entras 4 dedos en la boca? ¡Súper! ¿Y a ti? Si es que esto no te está pasando y apenas puedes entrar 3 o 2 dedos en la boca y aparte te duele un poco, es una señal de alerta y es posible que estés bruxando. Te explico, la apertura de tu boca tiene que ver con el funcionamiento del músculo masticero y otros músculos. Si no puedes abrir completamente, es una señal de que tu musculatura no esté funcionando bien. Así que visítanos, ven a consulta a tiempo para prevenir estos problemas y que puedas tener bienestar para sonreír, masticar y hablar.